Dale pues. ¡Ojo! Buena. Ah, pues bien. A una garra. Si esa, la garra, estas que pesan menos, mejor. ¡Oh, no! Joder, igual hay un poquillo de barro ahí, ¿eh? Voy. Joder. Está un poquito mal, ¿eh? ¡Hostia! Hay que soltar mucho de adelante. Me tocas el freno y pumba. ¡Guau! Cómo patina, ¿eh? Ojo, que patina un huevo. ¡Ole! ¡Ah, si hay barro! Me cago en la puta. Claro, aquí es donde baja todo, baja, todo el agua baja aquí y aquí le cuesta mucho irse.
Claro, hasta que no sube mucho. Joder, ¿cómo está el campo? ¿Estará contento el agricultor? Esa curva es muy puta, ¿eh? Esa curva, como vayas rápido, te escupe a tomar por culo. Voy a intentar coger todos. Dale. ¡Oh! Joder, ¿cómo está el suelo? Está un poco más seco que ayer. ¿Más seco? Joder. Está muy blandito.
barro. ¿Eh? Lástima ser tan corto. Es que perro no he ido nunca. Si vas rápido, único se pasa rápido, pero bueno, no está mal. Único si vas lento. ¡Alejo! Buenas. Vamos ya para allá, quitamos el coche. Sí.